Kaon na ta, we maglangan. Lami ang kinabuhi basta busog tanan. Crispy nga lechon, pansit nga limpyo, mangga ug bagoong, di gyud kaayo. Bisan simple, maoy pinaka-best. Kaon na ta, bisan way best. Kaon na ta, magtapok ta. Mga plato o katawa, maoy kusog ba? Kaon na ta, way maglangan. Lami ang kinabuhi basta busog tanan. Kaon na ta, way maglangan. Lami ang kinabuhi basta busog tanan. Crispy nga lechon, pansit nga limpyo, mangga ug bagoong, di gyud kaayo. Bisan simple, maoy pinaka-best. Kaon na ta, bisan way best. Kaon na ta, magtapok ta. Mga plato o katawa, maoy kusog ba? Kaon na ta, way maglangan. Lami ang kinabuhi basta busog tanan. Bisan pag unsa nimo kadakog kaon, kung kusog ka mo lulo, di gyud ka manambok.